kanto cha kasenjira ya bene kurwase kaunti ya Nyamira awasegati abamenyi be kaunti ya Nyamira babere bawe sokya na kubwatuka ebirengerero byabo kubwatukana no wetiwa na bayigo kubekweseyi ko muswada bw'ekibesa bwo mwaka w'2023 no mwaka w'2024 niye gati y'abananchi barokanire bako gikeria umurobero yega na tana nigo orachiye ko babera ko nkuko bwatukana n'amachikali aroro ase muswado yo nigo nonyana bo egati y'abananchi babere bakugokera egetambukire keiga ase bali bagokana bateruna nigo barachiwe sokya na gukora ukorobekana kugikirire kwenekia buna amagane y'abakenya bonsi abeire kagwikiraniwa muri kire tukorwa se kaunti ya Nyamira Job Mangi nabakagusanga negati y'abamenyabo nigo murayibwense Dr. William Ruto abagakobeka SAE asirichiko ria finance bill irirairere okomente kakwebango asegati ebinto nabo igo ekikereire abakoli emeremo kunacho ebango yo kwagata chinyumba nigigati abamenyi be county Nyamira bagikeirie engane yo gwechuwe finance bill na kobekwa SAE murayibwense Dr. William Ruto na gote ababono nigo bare ange asokorobekana igoro enganeye gotogo soka tokora maandamano kabisa kekora ni to wetetea ndamona batakeire because the government teli gotegera mwananchi wa kawaida ande bona yasumira mwananchi teli go exist ase kwerende ase Kenya iga egendo yoga sabato igutakira next month intuna maandamano tokogenda chisuguri chiri bakane tena butogujibeka ireko onyege ko chikorwa chikurugera chibu metu itonga bakwanire mampie nga tujibolie bachikurugera metu indundo yale barugere entekana tuigote asebate banigo bali no gwichana okonene asengenjo gwechigwa enganeye asebate bambaro chibuna nechikuirera okonga mono kubugima oche esukari gakyo tokora 300 twatebe tukwe kwirende ne bintombi mbigweti bona arenga in fact umurayo ito no muyaye bono muna cheterende abwate keroko lakini bona jire jiria tulierete in fact chiajirense unabona mutumbo ito twachora ma uyo kuru Stephen Mugaka agarera agatutebinge ginte kyo tiniko gietia akteba ngakwira na saba na inchi bakomukari taheti na heta Nyamira ituko ndio no ni mwete Nyamira atoborie agaetie ginte kyo era ntomo kanyete ense moyende mba okoboko ebiliye na goteba nechikoreta amonchererio ase uchumi ya Kenya njabona ngo support serikali yetu nambie ndrete gasi yaye ase nchibesa nchiaringe kiganja pi ngakibaswe tobisi njendo chembia wendrete gasi yabona bagasi ne konyago to teji tax china juna masikani na abuli bakona maandamano tiaba na maandamano na masikani president yetu William Ruto tariko chiko kabesa chibesa koruisiko aje gotoretera gaiga ana comment teni omongwano yo Uhuru Kenyatta kera sogete ko obisi ga soka ne chibesa Jones P akakabesa chi deni ekero mwa ikibaki arweta obisi ga arweto raga tige deni ya 1 trillion Uhuru asokire ko obisi ojire ne deni otigire deni Kenya tubwate deni ya 3 trillion bono musikoli okane tariko kabesa deni igata getenga tigatona chwe taxi egera tuakane deni tugwakane deni Kenya ebe free egera tukonyora ebinto bichikogwa bamusabo murayibwense Dr. William Ruto ne serikali yensi ya Kenya kurigereria enganeye elia kabere elinde korobereria abakenya amagimabo bono njenara kotabanga gakiesa baraye baitu ese ba abana inji bense mota kokura baminto gaki torore ngaki nyasa kuna no murayo yo elinde tonyoro kunchoreria serikali yabente irigereri buya era arigerie muchando mwananchi abwate na ndi anjera ne birenga byo mwananchi anyo mwananchi kakolere njara aba banjera ne gaki mwananchi na renja ebyo nabyo ebirengereri bamenyi be county Nyamira aseba beri bakokwanira ogwecho we finance bill asegati abo babere bakogikeria enganeye asense moyende baba bakwa enganeye okoboko gingo reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Mangi.